amaho bol, amaho natoh. In le lou kihal, thi le man naitou, inaoteu, ichanu, isugenthei a, akiu a kikai a, isopiu alol kitan a, isopiu pasal atahsa bangbang kitan a, a Manipur sunga aphatchomna jouse kimu theilou. Hiche dinmun hi chance hoitah. Hiche chance hi, hiche kala chance hoi hi umlou ding ahitai. Hiche chance patna hi eiho hin, hiche hi chance hi lah diu. Khu veng vanga hi thil bol diu. Keiho um thei mong mong, um khom thei mong mong kahi tapouve. Ti pa hi, a situation a hi sem sem jing ngai hi a. Hijeh a Kuki ho thu hi isei lou ham, nasei ging kha lou ham, kati le. Kuki hon boina neipoi, ipi jeh a thu kisei tham ati, ati chu. Achuti le, boina neilou te chu, Meitei hon boina lentah eisempeh u chu. Na. Boina lentah eisempeh uva, hiche boina inei pat tau chu, Indian government boina nei uve. Anei poi nati un ta boina nei uve, ti hi kichehsatna hi Indian government kilouvin vannoi in boina nei uve ti het ta chu. Amahon normalcy um tai ti chu. Normalcy um tai ti atina mun a chu ichung thu chu koin agel khoh ding ham. Achea chu min parliament a normalcy um tai ati chu aumpoi ti chu photchetna chu thil khat bol bol jing ngai chu. Hiche tui, Silo tui kul chu, atui chu akilen teng le akichom lha ho chu, akichom lut ho chu dam hi a. Akilen lou teng le, kichom lut jong le dam lou chu. Hijeh chun Silo tui kul kiling tabang a chu, tu chunga chu, Manipur a chu, tui hi kiling e chu. Chi tui kiling chu kilen sah sah jeng ngai chu. Hiche pa chu Pathen in eiho dinga tohgon khat anei a. Eiho dinga thilpha eigonpeh u chu, khu veng vanga thil ahung um lai ahi eihon. Hiche pa chu imanchah theilou pau hi. Chi vang hi. Pa mai jin, chutabang opportunity hi avel a imu kit talou diu hi. Achea chu avel in lamkai ho kigel phau tin. Thil choi hihen lang, choi lou hihen lang, mipi hijongle. Hitabang dinmun a um u, tua jong hi complete normalcy um hi dih lou lai chu. Achuti le, vannoi het dinga chu, Manipur hi solution khat um lou le, chamnam lou ding hi ti pa chu, vaihom ho, vannoi leiset a thunei vaihom ho, hihen lang India vaihom ho jongle, amaho mu dinga chu thil sem ngai chu. Achuti lou ahile separate administration ithum u chu. Min, normalcy aum tai ti teng le koiman chi chu thupin gel hi bet. The situation has been created, and that situation we must reinforce that situation na. Achuti le, eiho thu hi min a lheng pet sei u ti. Army ho hihen lang, Assam Rifle ho jongle. Koi jousen, ithohnau hi amu a, eipohnat soh kei u chu. Indian mainland lang mi hon jong ithohnau ahet uva, Manipur government kichepnan ahi hi ahet uva, eiho chunga suhsetnau het soh kei jouse hin apohnat chu. Apotna jouse hin icha lo hi asih chu. Apotna jouse hin i leadership u hi asih chu. Ipi ti hi na galkap dan jong sit um e. Na protest bol dan jong sit um e. Na cha lo sit um e ti hi mi jouse. Ei Kuki hilou, jat dang mi hon eisit soh kei u chu. Achuti le tua jong hi strategy khel phat hi kati na hi ipi ham ti le. Tua hi mun tina Central Forces um gam ta chu. Amahon Central Forces hung masanga hi abol diu kibol gam ta chu. Hiche pat ta chu hon jong ibol diu chu, ibol diu alom chu kibol le. Tunia jong chilai Saikul lhanga hi Vakan te mol chunga lam lha chu. Vakan lhang lampi lai di kisei sei le kalunghang hi chu. Ajeh chu aphat cha thil bol lou jeh uva mol chunga lam lha u chu la. Ka lamkai ati ho mitmo jeh chu chi. Achuti lou le chi Likli khu buffer zone hi ding cha nop ta lam lha diu chu. Koi mitmo jong. Aphat cha khet ding khat, asat pana khet ngai ho chu kikhen lou a, nunglai khet dot dot jeh uva chu. Lai dinga chu mi jat crowdfunding kibol tam. Vah kan lhang hoi ka pot nat lou na hilouvin. Ka lunghang ahi chu, mipi bol a genthei sa ham, a lamkai jeh a genthei chu. Thil musao lou, phatcha thil bol ding helou ho jeh a genthei chu. Chutabang a chu tunia hi, a phatcha thil in a bol lou jeh uva hi, thil hi, a kilet lang hung hita chu. Khatvei hung ka sei ta chu. Sel thi nung sanga sel tho gente hi kha kit diu hi ti ka sei chu. Tua hung kipan pan hita chu. Achea chu, muntina Central Forces ho um ta. I buffer zone bunker ho jong min ei suhset pi tau na. Achuti le chu buffer zone jong ol ol a min an suhbei nalai di chu. I manchah sem ho jong min tamtah ei mat pi tau chu la. Achuti le, amasa banga chu amaho apun pun a hung uva, in u lou hung hal uva. Chua chu i bol ding thil chu i kibol talou jeh a tua hi, hichu ga bol u te kiti le kilep ta chu. Achea chu ipi ti khel diu ham tile chu strategy ho hi leng pen a sei dang chu open platform ho hi ha sei ding anom pon na. Kei lunggel hin thingnoi SO hen lang, SO lou hen lang, volunteer ho jong le CSO ho toh ti hin kitoh khom thei hen lang strategy kisei le na. Tua jong i chah lo diu dan hi khat um chu. Um dan chu i thum u hi separate administration i thum u hi Manipur government koma i thum u hilou chu. Central government koma i thum u chu. Central government chu ipi ham, central government convince na thei na. Chu chu holdoh ngai chu. Ka neo lai jin sepai camp ana um in, sepai camp a chu ga kiche jia neo lai chu, Baba Puri deu na ta ga kisei ji chu. Ei lungset le in pi jiu, ei lungset lou le in sen jiu. Tuna separate administration chu Baba Puri deu na ta hi thum thei thil hilou chu. Ahivang sepai camp ho bang chu atui neh nau chu i ga suhset pi a na. Cha chu atui neh nau chu ahung boi teng le, i ga sem phat pi a hile. Puri chu ka thum lou vang a ipi u chu. Chutabang a chu Indian government chun separate administration eipeh uva le amaho dinga phachom ipi ham na. Amaho kiti le Indian a dinga chu ichan a phachom ham ti ho chu, hiche ho chu strategy, policy planning hi hol a kichep phat ta chu. Tun jong ga sei jing e. Chulanga hi buffer zone a duty po volunteer ho hen lang, nam sepai ho jong le na. Apoh diu din kipoh u hen. Kigotna bang bang chu, kiginna chu um hen na. Ahin, i sumil lou diu chu, Indian government in Look East policy ana tin Congress khang in. BJP ten Act East policy ti. Hiche hi very important hi chu. Solna chu Western langa na kingai a, tua hi Western lang talou, East lang seh seh jong hi economy hoi tah a sem hoi thei ti hi. Phatah a hiche policy hi ana chepi jiu va chu Kaladan Multi Modal Project hi ana chepi u chu. Hiche lampi sem nau hi veleu chun. Tua jong highway ho, highway veleu chun, double lane ana sem soh kei tau chu. Na. Chuti le in Delhi toh South Asian country ho hi, Southeast Asian country ho hi kiguijopna hi economic corridor hi hatah a suhat ding ti hi chu Indian government hi. Achuti le tua chu hiche corridor sese hi hoilai pan a i toupha uvam? Kangpokpi a pat a Moreh chan hi i toupha u chu India dinga chu. Moreh a pat a aga che lut kitna kol sung sese khu ichan i toupha uvam? Hiche hoitah a study bol ding. Hiche ho sese hoitah a control ding got ngai chu. Na. Sepai ho chu atui neo chu kisuhboipi le amang boi jeng u chu. Hiche ho hi acheh cheh le a sei ding chu ahoi hin public, ka sei bang chu open platform hi jin na. Chubang hi study bol a, achuti le gal iti sat ding ham ti pa hi gel ngai chu. Tun Pathen lungset in kol langa i nam sepai ho jong Pathen umpina chang uvin achal jeng jong uve. Ahivangin population lhahsam jeh a khu gel bang lou chu na. Achuti le chu jong khu ipi ti i kithopi thei u ham? Chulanga khu gal i ga jo uva le langa jo sa chu. Chulanga amaho thalkap them jouse khu langa mu chu. Meitei ho na. Chu khu i ga sujal pi u ngai chu. Kula chat thei lou a hum teng le langa he ta cham lou niam diu chu. Cha chu ken ka sei chu, eiho hi, thilsoh ho hi, Egypt gam a Goshen mun a chu Israel mite anom chu alungmong behseh tau chu. Hijeh a chu Pathen in Pharaoh aphalou kha an manchah a, an suhgenthei u le cha chu hung kap uva mun, chilai mun dalhah ding chu an gel u chu. Ahin, i sumil lou diu chu, Pharaoh in amaho chu amo lhahdoh hilou chu. Hichu hi akilhahdoh lou a le ka kichai ding tai ti kihet phat in lhahdoh bou chu. Achi tabang bang a chu, Meitei ho chu, hiche ho hi separate administration hi gangchan le pedoh tauvin, achuti lou le keiho jong kathi gam diu ahi ti khat khu dinmun khu sempi ngai chu. Acha. Hiche chu strategy kiti chu. Na. Tua chu kasei banga, Baba Puri diu na tia chu kathum dot dot na chu koima chu amitmul kiling ding hilou chu. Hiche tabanga hi iche diu va le, mipi lhem mai mai hi ve kati kei vang chun. You don't really want solution for our community. Na, ti chu ahi. Sia chu strategy u khel phat ahitai. Chilanga pu lang langa bolna phat chu kichai ta chu. Abolna ding mun chu hoilai ham? Iti bol le, eiho dinga chu i bargaining chip chu hung len ding ham na. I bargaining power chu hung len ding ham? Hiche hi neipe lou va le, natui neh u kape lou ding ti tabanga chu kichep ngai chu. Okay. Chi chu lamkai, ka lamkai ti ho hin. Hiche chu agel u ngai chu. Chule vangset umtah hi, i society sung uva hi, Recons movement a pat a nam pohnatna jal a hung kilhaina kamudoh hi. Tunin nam lamkai nagel ho hi, tuchan a ka study na hi a bandwidth nei u hi lhom a lhom chu. A bandwidth hi anei pouve kiti jongle kisei val lou diu chu. Bandwidth katina chu, FM radio khu a bandwidth amat chu. Na, ihe le, akitoh chat teng le, o kichen teng la ngai tan kingai thei ve to. Hiche pa khu hetoh thei lou lamkai neiu chu. Alhuh in man thei lou na. Hiche hiti le, ka nam mite hung hi ting ding hi. O khuti le khuti ding hi ti hi. Thil hi, ipi ham hekhen thei, hechen thei iti diu ham. Hiche bandwidth pa hi. Vangset umtah chu nam lamkai ho hin anei uva kamu lou chu. Nam lamkai kiti chun hiche vang chu anei teitei ngai chu. Na. Hiche nei nam lamkai ho hi tunia hi anam u hi. Nam u hi nam vangpha hi a, mi ho gin le ja a um chu. Hiche bandwidth neilou nam lamkai chun, ama personal position, power hi gelkhoh jep ve. Mipite jana, mipite mi ginna achan ding sanga khu, ama power position hi gelkhoh ve ta. Hichu sacrifice ngailou chu. Hiche a chu, hiche bandwidth nei ho vang chun, ka nam a dinga aphatchom lou le kei, hiche lai muna kom sang, kei khel ding hol tauvin, ti chu seidoh thei ve ta. Ti chu eiho lam lou lai chu. Okay. Chea chu strategy bana chu hiche tabang nei lamkai vang chu na. Ngai kasa. Separate administration idal pau hi, ilolhin lou pau hi, hiche langa aga lamkai ho khutna hi umlou hi chu. Langa a ground situation pa jeh a hi um di chu. A ground situation chu imacha umlou lang khun thu tamtah gasei jongle koima igelkhoh lou di chu. Chi hi sumil lou diu chu. Acha chu kasei ta chu la chu Pathen a situation eisempeh tau chu. A situation boina chu khucheng chunga eisempeh tauva. Hiche jeh a chu tua SoO lamkai ho jong Delhi a, aga pau, apau dan akhel u chu. They change their language. Ipi jeh a ong chilang ground jeh a chu. Ajeh chu SoO lamkai hen lang CSO lamkai jongle. Alang a ground pa hi. Ground pa hi thip jeng jong a ikoi uva le langa ho thusei ho jong. Koiman thupi agel ve. Hiche a ground chu, a situation pa chu, akiling jing ngai chu. Achi dinga chu juai seu. I lamkai ho chu, khut a um ahi chu. I nam society, i nam u hi ka vet vet na le mipi hi phat na phai chu. Lamkai kitup nei le mipi ho hi. Amaho eipui dan dan a hi chi dinga kigosa ki chu. Hichu, hichu. Hoilai society le leadership chu very important hi chu. Atua thil jouse back to normalcy a thil kikoi chun, langa hi ipi sei jong lou hin ipi kan do. Ka sei chu Prime Minister pan normalcy um tai. School jong a chapang ho jong school la lekha sim pan tauvin. Market na jong na kailhang a jong ahi ding bang um tan. Government jong ahi ding bangin office a kihong tan. Hichu amaho mu chu. Hichu um poi ti sa te, ti na dinga chu cha lo jing ngai hi chu. Ahin sumil lou diu chu. Hiche hin Boro ho, loite ho, Boro ho, houlimna khat na hin. Aman sei hi Kukite ho, na movement bol dan hi keiho toh kilou ati chu. Keiho chun phat khat chun kap, kitin ka kap in ka kap tho jing min na. Ahin, thil jouse hi English a chun saturation point kiti khat um ve to. I bol jouse chu ipi ham, angah na khat na, gom ti dam. Kap kita ka kap mu chun, hicha chun, ka strategy u kan khel ve ti chu. Chi bang kap tho se sa, hi thei pon te kap tho se sen kikap doh pon ti ka het pa vin. CSO ho kong kipan ve ti chu. Public ho na. Public ho kong kipan vin. Public hon ve tung o. Train lampi jong atin jing va na. A mun tin atin jing va, mipi sodoh chu. Hiche a sodoh pau chun government chu kilin sa chu. Eiho jong hiche chu ka sei chu, ASO lamkai ja chu i lolhin diu louvin, chilanga thil i sosah jing pau chun, chilanga thusei ho khu power api chu. Oh, okay. Hiche a sosah na dinga chu koi ham amopo ding chu. Chua chu aman sei chu CSO ho, public ho na. Public movement a kan hei phat u chun ka lolhin u ahi ti chu. Tua Thangset Mam chu kei Boro land a ka che jing a, ajeh chu NGO sector a na ka toh jeh a chu keiho partners ho, keiho noiya natong nom jeh a chu amaho vesui a ka che jing in tin Central University jong tuma neo na. Hospital jong na. Nom tah tah neo. Thangset um chu. Pha jou di lou chu. Achu tabanga chu ho jong hi, i heitoh. Joh a ka sei antenna heitoh banga chu thil hi heitoh le le ngai chu. Chupa chu umsah thei ngai. Ahin, vangset um tah chu, Doctor Seilin toh Pu Aaron koma, mipi hon public movement hile kichal jonte, kigang jonte ti uve, ipi na gel ham ka ti lai chun. Doctor Seilin asei jong hi, gel ding a phat lom tah chu. Aman sei chu, chi chu kidei hi. Public in kilead hen, kiti jeh a chu kolsam ni kisem in, kolsam jong ima lou so ve. Abanin, Zo United ahung kisem kit in, Zo United kisem chu mi ho jong chun ei kineppi uve ti chu. Pu Aaron in seina chun, AK Mishra chun, as Zo United nan sem u chi vang hi, na kitona pen hi diu tam ti hi kei jong kana kinem e ti chu. A Zo United jong ima hi dih lou. Dih lou. I bol kit uva toh Kuki Zo Council i ti kit uva na. Chong i chan an phah dem kit kit lou. Apam le pam lou kium kit nalai na. Chua chu public movement hi hen i ti uva le, hichi laiya a platform pa chu kichih ngai chu. A platform chu kichih lou le public movement chu um thei lou chu. Hichea chu amahon sei chu, a platform jong na kisem doh thei pouvin, hoilai chu public movement hi hen na tiu ham. Achea chu keiho chu SoO group ho chu kilungtoh tah a demand khat ka nei uva, slogan khat ka nei uva, pao khat ka man uva chi chu, chea chu keiho hin ka lead u ahi ti chu. Na, achuti le, tua eihon bol thei pen u chu ipi ti le, langa SoO group ho hi, amaho ka pao teng le, power anei na diu a chu langa hi, thil i bol thei u ham na. Chi pa chu eiho khut nam chu. Chua chu, Boro context, eiho context chu akibah lou na um in tin. Chua chu i chi khom thei uva hile. Chi khom uva, eihon SoO ho chu, we must hold them accountable. Na. I chan na pha uvam, ipi na sei u ham ti chu eiho hin pressure i pe thei u ngai chu. Langa eiho hin thil hi ka sei banga chu atui chu suh ni diu. Anga mat di chu amaho kin hi chu. I mat sah u ngai chu. Ajeh chu amahon lit hen lang man jong le nampi a ding ahi a. Koni khat neng jong le nampi a ding ahi a na, chi chu ngai chu. Chu mipi ho chun, iti le amaho hi, i backup uva, hatah a, amaho hi, chung thu hi, i seisah uva, pressure hatah a i pesah thei u ham na. Chulanga hi, asoh lou le amaho jong, ano thei lou chu. Ahu, jat ning ga kisen u jong le, normal sium ta khu lou an tipi thotho diu chu. Na, chi dinmun hi a chu, chia chu kithokhom ding pa chu thupi kati na chu. Kuki, Naga, Meitei, jat thum um chu. Na. Chula chun Meitei Pangal chom in ga koidoh leu hen na. Amaho chu Meitei lah um thei te. Hichi jat thum ho hi arm group nei chi hiu chu. Thingnoi nei chi hiu chu. Hichi jat thum ho cheng cheng hi kidin te jing hi chu. Kidin te jing hi jeh chu tuna hi ipi jeh min eija hom tile thel choi ho ji chu. Ipi jeh haosa tamtah ina chan hom tile thel ina choi lou ji uva chu thel choi Naga hon i haosa tamtah ana phu lhu chu. Ipi jeh chu i gam leiset u tamtah i lah piu ham tile thel ana choi masat ji uva i gam leiset tamtah i lah piu chu. Na, ya chu Manipur context a chu thel choi lou chu. Thei lou chu. Thei lou. I choi lou ni niu le mi noi a kun diu chu. Thel i nama choi lou ji uva Chandel a i sopi ho jong tua Naga mai chu. Amahon thel nama choi uva na. Amaho khu namphu a Naga nomenclature lah sau chu. Tuna chu choi lou kho ahi vanga i choi a i choi ngal a hile. Faction tamtah hi hi galjon ahi lou chu. I choi a choi ngal le nampi kilesahna dinga choi ngai chu. I choi a choi ngal le i gam leiset kehbena nei ngai chu. Gam leiset kati teng le i gam keh ngai chu. I gam kehbe ngai. I gam kehbe ngai kati teng le not only a leiset. Na, tunia Chandel a i sopi ho khu, chong khu ga lah lut be ngai chu. Amaho Naga hina chu ha a chu, ajeh chu a Thouban Chandel a Naga um poi na ti chu la. Ipi ti la, Lamkang la kei ka sopi ho dimset chu la. Leivon dimset chu la, Misao ho. Na, Misao Lupeng Lupho dimset chu. Ana la jong dimset chu. Chu khu iti Naga hi do. Chu khu, eiho thel choi hi, mi ho kingaina thei a i choi teng le. Mi ho khun in bel diu chu. Tua i thel choi koi kingaina thei na tiu. Acha. Gal mi chunga hansen sanga i nam mi chunga hansen na bep mai choi chu. Adi. Hichi chu nampi sepai thei lou chu. I thel choi jong i nam mi chunga suse na thei bep mai choi uva. Gam keh let be na dinga choi lou chu. Chi chu chu pohnat um hi na. Thel i choi choi ngal le. Tuna hi nei noise hita. Kei Kuki kahi chu. Kati a gangchan tah ga pao thei nei langa ka thel choi ho. Kichonpi na kasei thei ngai chu. Ahi chu chu kisei thei lou ahi hon. I thel choi jong mi delmong nai nei chu la. Ipi jeh a phat chomkhat na Touthang hon Paite ve lou. Thel choi ho thilbol khel ji chu la. Ipi jeh a Vaiphei hon tua Zomi ve lou. Thel choi ho bol khel ji chu la. Ipi jeh a mi tamtah tua Kuki hi nom lou. Thel choi hon amaho venbit na hilou, amaho suhgenthei na, ina choi ji u chu. Ahin tua ang phat kile lou lai chu. Lai chu thel choi ho. Na thal dop hi nama dinga na dop mai le, nangma faction group chu daha lang khat nin um tau. Achuti le gam u le nin tin, mi ho jan ki um in tin, na. Mi ho gin in ki um in tin. Ei jong kilesah ta kipao thei di chu la. Tuna na ho thal choi chu kilesah pi na ka nei lou a le, nam sepai nei lou piu chu. Chia chu thal chu choi lou thei lou chu. Movement chu bol jong leu hen, tua ken ka dei vang chu. Mipi chun ka sei bang chu langa hi khu jeng jong a thil i bol diu. Na. Be it civil disobedient movement, na, ahilou le, be it rally, ahilou le, strike hen lang, bandh hen lang piang le, thil chu bol thei thei chu bol diu na. Thal choi hon hatah a backup ngai chu. Hichi chu akithokhom thei teng le, i hat nau chu hung kilang doh bep thei chu. A chu choi lou thei lou chu. Kuki mite ho hi, Army officer lentah khat in hitia asei chu. Kukis, they have the fighting skills, na. Galsat vang chu sonlal ding ahipouve ti chu. Sepai ho, na. Alhahsamna pen u hi, number one, they don't have leaders. Kuki nam mite, aseina chu ipi ham itile galsat thip dan u hi, lamkai kitup khat neiu le, atup tup hi kisatdoh jouvin te tina hi chu. They have fighting skills. But their weakest point is they don't have leaders, ti chu. Min eimu cheh na chu. Phat khat na chu ken leader inei uva kana kigel, kana gel hi chu. Leader la kana gel hong tua i khol thu thu le hilou chu. Pocket khat na vai nahop jeh chu leader hilou chu. Na phunga ding chu nahi nave te chu, ahivang nama ding hilou chu. Chua chu, chu kei sei hilouvin, mi kol ho, lhoh sang hon na. Leader anei pouve ti chu. Leader neiu le tina hi koima hentai, Meitei hon jong kichepna lou ding tina hi chu. Leader neiu le hitia hi koi, Naga hon hitia noise lou ding tina hi chu. Tabang galsat thim, galhang te ho hi leader khat nei phot phot le vang nasa diu ahi tina hi chu. We don't have leaders. Chijeh chu, en ngol a i tao teng le, nampi in leaders khat i neina din tao jing u te. I nei nai pouve. Anina, i lhahsam nau khat hi, phung politics bol te hiu chu hoi. I bol toh jouse hi phung a clanism hi chu. I thingnoi mi bol u jong hi, picheh tah in vel vel leu chun phung a hi chu. Na. Ajeh chu ipi jeh a phung hi kati ham tile, tunia hiche phung vaisa i bol pau hi, amasa lamkai ho bol kil hi chu. Ajeh chu, asei u chu, ka hinkho pumpi hiche organization a dinga hi kape ahin. Ahivang a hiche phung kahi lou jeh chun promotion hi kamu poi ti chu. Ponat umlou. Min ahinkho athahat lai jouse, hiche party, hiche organization a dinga hin pe ta. Hiche phung chakhat chu hilou jeh chu promotion chu amu lou hi chu. Chutabang lamkai hina noiya chu hoiya ba iti nam dam dam kati. Chutabang hi jeh chu min achuti le, eihon jong, eiho phung in jong, thal choi group neilou kho e ti hi. Min an feel ta chu. Na. Thal choi group ho, phung ho chun election atet jongle kai jat jat nahi chu. Hiche ka lamkai masa e ti hon. Muchi atu khel jeh ahi, tua hi mi jouse hin. Aphung phung a hi thingnoi neilou le, ima hilou ding ti min a feel chu kai ta chu. Chua chu, hiche hi ponat um ta chu. Ajeh chu kei vang chun thilpha kan bolna hin opportunity tamtah hung um in ka phung ho ka gahopna jong imacha ka bol lou chu. Amasa hon asuhkhel a ken ka bol thotho ding a le hiche ipi kan ham kati chu. Tu chunga jong khangdong tamtah, higher studies na, 11, 12, BA, BSc Science, graduate chun simna dinga chun opportunity hung um chu alhung kei a sponsor bol diu chu. Achea chu as kei ka phung le chang ho bou ana gel khoh lang tamtah ka sol doh chu. Chu ka bol lou chu. Kei a vang chu eimi nahi phot phot chu kei a dinga lhingset kasa chu. Nang Haokip, nang Kipgen, nang Touthang, nang Khongsai, nang Misao ti chu kei, ti chu ka gel lou chu. Eimi ahi phot phot na. Ei pao atho phot phot na le na. Sem dinga lom, support dinga lom ahi ti hi kei lungchang hi chu. Chutabang hin i lamkai ho hin gel thei hen lang. Ahinkho athahatna jouse organization a dinga hin pia. Ama leadership position a kikoi louva, ama phung mi khat ga kikoi kiti chu, hoilai chu iti nam dam dam kati. Chu chu damna diu hilou chu. Hijeh a chu tuna hi, hiche phung a kipuina pa hi i ngah lou vele nam u hi na, iti jongle phah lou diu chu. Mizo ho khu akhantouna ipi ham itile nang phung le chang thum lou chu. Na bol thei, na sei thei le adop jeng u chu. Nang Khuchi khachi thu um lou chu. Mizo pao na tho le Mizo chu na hi chu lhingset asah u chu. Tuna ijat ni bol thei ka ting, ijat ni ching ngang ka ting, ijat nam ngailu jong leng. Hichi phung chu ka hi lou le. Tola ka mat lei lei chu. Chi chu, hichi nam mite hi avang phatna ding hilou chu. Western lang ho chu, English ho vang chu, they don't care who you are. Na, ahin, na chihna na tua, na hetna na tua na. Na ngailutna na tua le, tun jing u chu. Chutobang chu i nam uva um thei teng le i nam u hi, nam u hi khantouna hi pha diu na. Mi nung i dal talou ding, mi jon i nung a dal ding chu. Chi phat chu i lhunsah u ngai chu. Pathen in abol ding lou, eihon i lhunsah diu chu. An Pathen in bol ding, bol ding tiu chu, i sui ding, eihon i mindset u khel diu. I chondan u khel u ngai chu. Chi chu eihon kisem diu bou chu. Na, leader neipi uvin ti vang chu Pathen koma tao thei chu. An tunia chu ken phung a thil kana gon gon pa chu ka ngah a le chi chu kikhelna kipat ni chu. Di chu. Athumna i lhahsam nau hi ipi ham tile. Hiche jouse leader lhahsam jeh chu hung hi chu. Nomenclature a i boi jing pau hi na. Nomenclature a ipi jeh chu tuna Kuki a dau jong. Tu chunga Chungkho Mangte kiti pa chun, Kom cultural dance hi adu da hi tia he Mera ho chong ba chu. Hichi Kuki hon agu mang hi adu da ti chu. Ka mit chang hi thal chang um thei le chu pai ka kap li di chu. Chungkho ho, the name itself chu Jongsan, chi chu Naga min ham, Meitei min ham. A Chungkho ho, ama Kom hi le hilou chu chu min koi doh vo. A Chungkho ho, a min seh seh jong chu. Hoilai chu Naga kahi ti dam, hoilai chu Meitei kahi ti dam. Acha. Hoilai Naga hon Chungkho ho ti min anei diu ham. Na. Cho tabang hi chu. Leadership i kisuh lou jeh uva min. Hiti pou a chu hou nai neo chu. Ipi jeh a Zomi ho tuna hi Kuki a um nom lou jong. A leaders in a fail ji ut la. Leader ho na bol khel jeh a tuna um nom lou hi chu. Chuta teng le ka sei bang a chu a thal choi hon lentah in asuhset kha u chu. Mi kingaina ding lou va, mi dalmong na in anei kha ji u chu. Hijeh chun tunin nomenclature jong hi suhdam mo hilou chu. Na. Chea chu min kingaina thei in, mi kingaina thei in hi teng le min na kingaina ding chu. Ta kingaina ding hilou a chu min na kingaina le lhu kha le ka lhu kha dam ti chu. Ta mi kingaina thei a chu Kuki chu sem thei ngai chu, semdoh ngai na. A chu i lhahsamna pen u hi leadership, phung politics, nomenclature, chi thum hi chu. Chi phung politics toh nomenclature hi, hichi leadership kitup tah Pathen in eipeh niu le chiteni hi abeisa damsa hi chu. Tuna we don't have leaders. Aphung bou promotion pe nom ho chu hilai ti nam lamkai hi do. Min sei le leadership adei ham ti dia, leadership jong kadei lou pi. Pathen in eitun lou le kilop lou di chu. Pathen in eitun le bou na. Di chu. Kilop di a, Pathen tun lou a leadership hi bol lou di. Pathen tun lou a leadership hi thanop ji uva hi nam u chavai chu. Alu ding kichu a mei ding koima thanom lou. Na. Chea chu tuna hi, chi question ho hi, don ka donbut nom hi, ajeh chu khat le ni chun lamkai dei ham tia igel kha ding ka dei pon na. Kei vang chu ka kigel lhahna chu, I want to be part of the solution, not part of the problems. Pathen in Kuki chapa khat na eipensah le. Hiche Kuki society chu adamna ding khat beh thil bol nge ta hi kei kigel lha kei chu. Achea chu thi le hin kikah um uva, in le lou hung kihal lha a, nu nao chapang tamtah gina ding neilou va um a. Kap le mao a hin mi um lai a chu. Thil tamtah kabol lou chu, ka galen doh a. India a, chutah teng le gampam a, loi le pai ho koma ka hiti tauve, ta sum kahol a. Gari, truck a, neh le chah kan tol a. Cha chu government a kona neh le chah um lou chu. Chu chu ka bol pi chu, because chi chu ka bol chu part of solution ki chu la. Oi va lou khat ka va sa le solution bol ki chu la. Ale relief camp dunga jun tha e tha hung boi ta chu. Cha chu ka kipai kit va jun tha e tha na toilet to bathroom. Toilet ni bathroom ni relief camp khat khat na hi ka sa su ke u chu. A chu ti le boina pa chu solution sim ka hi chu. Na. Chapang tam ta lekha sim lou a um ta. Ai choi lekha sim lou le i future hi nam sunga boi ta lekha sim na ki bol pia. Na. Ale higher studies a dinga mi tam ta ki sol doh thei le chi chu solution a pang ka hi chu la. Hichi nam a kong pin hi ka vang si tin phun phun hi ta. I phun a pha di khat cham lou chu. Mi phun si ho thil pha bol doh ka het lou lai chu. Na phun sang chun, insung a thim e tia na phun phun sang chun, candle neo khat va tang. Insung va chu. Na phun chu pi ka nong, a thim e, thim e ti chu phachom lou chu. Chang chun candle neo khat ga va le chun insung chu va jing chu la. A chu khangdong ho. Thil dang tup pau te. Nam ma dingin part of the solution in pangin, problem an pangin. Tunia hi, na hinkho kitup tah na man a, houin phatah na kai a, Pathen phatah na hou a le, nam a dinga asset na hi chu. Na hinkho kitup lou tah na man a, lou le ai na ni a, mi thil gu a na pan na le, nam a dinga phachom lou ni chu. Na hin lou um lou chu. Chia chu tunin, nei thudoh chu lamkai hung hi le chun na tin, chuvang chu, nang ka donbut nom poi ahi vangin, thupi ka sa chu. Tuna hi, Pathen in dinmun a eikoi hi, Esther in, Mordecai in Esther koma for such a time as this. Hichi ding a hi Pathen in na tun hi, atia na. Asei bang chu, hoilai mun a um jong le chun, for such a time as this, hichi ding, hichi phat sunga hi nampi a dinga Pathen in, hilai na koi hi ti hi kigel doh lang nam a dingin pan le ta. Tuna gamchom a um jong le chun, chilanga dinga, lhasia sum nan to khu, part of the solution hi chu. Ei pau la thua, i culture la jui a, chilanga nu nao chapang genthei tah ama siki jong tu chan a tu lou ahi. Mi vangse niu chu. Nang AC noi a nop tah na um a. Na phatah na kitoh a. Ta sum to ding jong na it nalai le. Nang chu nam a dinga phachom lou mihem ni chu. Na hin lou um lou chu. Paul in asopi, atahsan kibahpi ngailu lou ho chu, mi chonse chungnung ahi ti chu. Tuna gamchom a na gom a houin na kai kai ji jeng kah ni lha a, Pathen na vahchoi na tao a, ai langa langa na nam mite ho. Thi dih dih a um ta siki jong to lou ho chun. Na Pathen ho jong chu, Pathen mitmu a dinga kidam um ta. Hon pi bol lang. Langa um ho hin, ka sum jong ka to chu. Lhasia sum ka dom chu. Frontline a jong ka tahsa u ka ga to chu. Ka hinnau ka to chu. Guju dai noi a ka pan u chu. Chang ka phun lou piu chu la. Koi gam ka hu u jong, keiho gam seh seh ka hu ham, nangho gam jong chu la. Ai nangho gam dang a nop tah na na to va. Guju dai noi a na pan lou piu chu la, guju le in nom a nom va, nisat le AC a nom va. Tua chilanga dinga siki jong ni noi. Pathen in na tham ni le nop na sah lou diu. Chia chu mi jouse leadership dingin thanom da na. Pathen in na tun le aphai, na tun lou le leadership ni thanom hin. Ahivangin na kigel ding chu, ka nam a dingin, let me be part of the solution, not part of the problem. Ti kigel lhah na neo, ti chi chu nam khantouna ding pen ahi. Lui aman lut dan pa hi hetthem ngai na. Ajeh chu, tehse hon, in thah le lhan thah atiu khat jong amin na. Tia chu thil thah thah ga khut hi abei hilou chu. Ipu ipa teuvin athisan naisan na ahin nauva, achi history isempeh uva. Atua achi chu kadei pouve ta, Athah beh khat kilam ding tiu chu. Achim ho nam kala ngol chu koi um doh. Kapu kapan in le lou in alampi a chu kachen nom e, ken athah kilam nge ti, kiti chu. Chutobang mihem chu apa in angailutna hethem lou. Apa in thil alampi jong value pe lou tin hi chu. Na. Acha chu amin chu ipi jeh a nahiti boipi jing u ham? Achu, hiche min chu ipu ipa ten eisempeh uva, vannoi in eihetnau hile. Ipi jeh a chu athah thah ihol u? Na. Athah a chu isochat diu va le langkhat a chu akhoh hi, athah a chu sochat ding jong hi dih lou chu. Hia chu thil hi aumsa khat chu kichun tup ma, hiche kichun tup ma, hiche chu hinpi ngai in, hiche chu pai a thah khat gahol ding kiti chu sochatna hi dih lou chu. Hia chu tunin kana seitan, thah thah jong hol dau ti. Pu pa vin eisempeh pau, kichun tup utin hiche hi phatah in dinpi, thingap leu in dinpi leu hen. Adinpi nom lou ho jong nikhat le hung tho tho ding chu. Amasapen in pao khat tho ho hi kilungto utin. Pao khat tho ho hi kal khat song khom leu hen na. Koiman Kuki kahi poi ti ding hi kahet lou chu. Okay, okay. Tunin eiho gat kingaina thei kilou jeh a kasei ta chu le. Achu min thah thah kihol chu le. Chuchu koi kioimo doh. Achu eiho chu kilungto masat u ngai chu. Achea chu eiho chun Kuki kitum lou te kati na vang hilou pi na. Achea chu a door chu always open hi chu. Khat vei jong kasei tan, na in chen teng le, na sopi na sanggam tam chu. Dih chu. Thudih sei in lang, thutah sei jong le chun, na vaichat teng le kon na thusei lah nom lou chu. So that's the world chu. The world is not fair. Leiset chu fair lou chu. Ahat papa min abel hi chu la. Hia chu hat ding go masau te kati hi chu. Hat masat na diuva chu, eiho bol ding thil tamtah chu. Hia chu kagenthei a chu, kasopin jong eipam pei chu. Ahung ho, kahung haosat pat na chu, kahet phat lou min jong, "Eh, nang chu, naho napu toh, kei kapu te chu, insung khat chu," tin hung hol hol in tin, sopi dan hung um sei ve to. Na. Chea chu first, insung kisem tup masat u ngai chu. Thil choi hijat hi, khat hita tau o. Koi kingaina thei hi da do. Na. MLA jong 17 eiho hiu chu la. Sagi ho chun thum ho chu ni hiti diu, hiti diu a, tua thum hon khutia eipui le le va um chu, jachat um ta chu. Thingnoi jong khu ve tau ti. Manipur a i um lou nau um am kati, district jouse. Operational area ve tau ngo. Khuchi Lamka neocha khat na vaihom ho thu thu a kikaisah le leu jong hi na. Chong hi i mitmo nau chu. Dih chu. Amaho chu kamu dan ahi poi na. Chuta teng le population in jong veu te kati. Pao khat tho hoi. Chulai kiu le chu Burma lang a jong i to phau chu. Hichu hi ipi jeh a chu khat joh a kikaisah, eiho joh mi kai thei lou ham na. Eiho jong kikhol ngai chu. Tua jong, hichi chu nahi nom lou le kipot tang ti ho, kamchang ho na. Thadou nahi nom lou le pot tang. Ti ho bou kamchang ho chu. Ho chu koi bel thei kilou chu. Min ban ahilou ho chu ka nahi ve ta kipui lou, kipui lou, eiho ahisa ho kidal mong mong chu. Chutabang mi chavai ho chun koi in ba bel do. Okay. Chea chu, eiho, mi doh masau tin, hat masau tin na. Ahin cho sisi koi sopi jing u chu. Ka jua ka sei ta chu la. Koi ka pai diu ma. Amahon hanghal ti va, keihon chu langa lhanghal ti va. Cho koi jong. Hangsing ho chu achom jong, langa hangsing achom jong. Guite chom, lang guite chom jong. Pao bou chu nei khen u ya. Adang kikhen na diu um lou chu. Na. Chea chu i pao jong hi. Ken MSW kana bol lai chu, hiche hi kalungthim a um khat hin, i pao hin, i nam u hi i pao hin eisuhcha ve bou chu. Anjo a kasei chung kho jong chu. Pao jeh a bou kikhen u chu. Kom lang ho jong chu sopi dimset hi chu. Haokip la Doungel hi a Kom pao tho ho, Kom la kichehset um chu le, hiche chu Kuki nahi poi ti kati doh. Apao jeh a chu langa chu um hi chu. Na. Telin te khu langa khu, langa Lienthang kitiu chu la, itiu chu la. Hichu Kuki nahi poi ti doh. Na. Achi tabang bang chu Aimol, Lamkang, Anal, na Maring la jong sopi dimset chu. Achuti le i pao jeh a hi kikhen u bou chu. Jeh a chu ken vision khat kana nei chu ipi ham tile. I pao hi tua hi khat pan athon le kahet, kei kathon le aman ahet chu. Ahivang chu i kai chom chom hi jeh a chu pao dang dang kigel chu. Tua, yo, sisi hi phatah assimilate bol thei chu. Tangkhul hon ban kho jouse a pao chom chom tho uva, Ukhrul pao ti uva, hiche khun akan khom thei uva le. Eiho jong hi pao hi gom khom leu hen. I vocabulary jong tam ding na. Pao lhing hi ding. I pao jong khat hung hi ding chu. Literature khat hung hi nang na. Umdan chu, eihon Pakai tiu chu. Amahon Lalpa tiu chu. Atam jong Lalpa tiu. Ngainom chu la. Pakai jong lau tin, Lalpa jong lau tin pao khat so thei kati. Pakai chu i master pa khun Pakai tiu tin. Lord. Na. Lord pa khun Lalpa ti leu hen. Pao chu i nei beu, pao jong kigom khom na. Pao khat chu i nei ting le. Lai a tuna khulanga Paite a um Hangsing chu. Pao chom tho jeh a lang Hangsing toh kihou thei, kichimat thei lou chu. Hiche pao khat chu i nei ting le. I khan ding um lou chu. Babal insang chu ipi jeh a kikhen ham tile pao, apao hung cheh phat na chu. Hiche pao pa hi, ama jouse leader in aphu chu. Hijeh chun nampin leader hi bandwidth nei, vision nei leader hi nei niu le chu jong hi na. Solution hi ha hilou chu. Ahet khel hin. Mi tamtah in inbox in bol loi um in, lamkai pu, lamkai pu. Hiche hi tunin jong kaga hilchen nom in. Kei vang chu lamkai kahi poi kichehsan in na. Lamkai ti teng le institution na leadership, structural a thil bol ho na. Chu lamkai hi chu sumil lou ding. Gasei dingin, eitia chu lamkai tah nei lhen uva na. Leadership position a ka um ham, ka um poi. I'm just a simple person na. Mi lhap mai mai kahi chu, nangho tabang bang kahi chu. Ama bou ka pohnat jeh a chu, i nam dinmun thil hi kimu ho chu, kasei thu hin. Achi jeh a chu, kasei jeh a chu, lamkai kahi lou chu. Ka pohnat jeh a chu, kabol thei pen tia chu, national media, international media a chu, i chung thu hi, Meitei hon ahilou lou sei ho, kinel a kipang hin chia chu lamkai kahi deh lou chu. Ajeh a kasei banga chu, part of solution khat na chu kapan thei kha le tia chu na. Chu chu bol thei thei kabol hin chia chu lamkai kahi deh lou chu. Ka organization a vang chu kei lamkai chu, ka organization kiti kei NGO sector a chu, lamkai kahi na chu na. Ahi nam a dinga chu kei lamkai kahi lou chu. Lamkai kahina ding chu ipi ham tile Kuki Inpi lamkai khat a nei tun uva le vang chu chuteng le chun lamkai pu nei ti thei u chu. Chua chu lamkai ho kaga ti ji nau hi ipi ham tile, eihon japin lamkai dinga i kitun u. I kilhen u. Gasei den KSO president pa ham, Kuki Inpi president ham na. Amaho khu lamkai chu. Thalchoi ho langa chu i sei dinga le, umdan chu KNO president, UPF a dinga president ti ho chu, chu chu Thalchoi ho lah dinga chu lamkai kati u chu chu kasei nei chu. Achuti teng le kasei them e, kabol thei e kati mana chu lamkai khat chu ipi ham, ama douna thil kabol chu solution kahi nailou chu. Ahi chu khatvei langin jong loite ho khat nin Kuki Inpi ho duda Inpi thu a chun, adem u toh. Kala khat le nin nam kangailu ti hon Kuki Inpi jong na. Dem kit a dem u, KSO jong dem kit a dem u. Chi bol hih uvin kati chu ken. Na ngailut nai le Kuki Inpin mit assembly kou chu la. Gache uvin lang, na mudan u sei uvin lang, na pohnat u sei uvin lang na. Hiti le phante, u te pa te lamkai ti ngai chu. Achuti lou a jong le, Kuki Inpi a chun lamkai gapang tang, na. Achuti lou a, langa Kuki Inpi kidem kit ta, kidem a, ami dan dan a kigel kiti chu, kei vang chun institution i nei sun sun hi, dem lou ding, na. Tun let cheh cheh thei kati chu. Khat vei jong kasei tan, ka upa chu kaja bol chan a chu min eija hi chu. Ka upa chu kanoise le min jong kei einoise tho tho chu. Tuna jong thelchoi ho hihen lang, ami mal hihen lang, kiloikhomna dan dan hihen lang, Kuki Inpi nagadem uva, Kuki Inpi nagadeh u khu. Nang ima kahipoi ti nakiphot cheh nei bou chu. Ama lamkai la noi deilou le chiu tin, ahi, hiti le phan te, hiti le khan te ti khat chu na. Bol ngai chu. Ahi chong chu angai deilou va le, a next time um chu la, koi la va, eiho, i dei khat, i tun kit thei chu la. Jia chu chi pa het thei ngai chu. So institution pa hi, institution a i tun u, lamkai ho hi, eihon i dop diu, i support diu le amaho chu hangsan tah pao thei u chu. Ipi jeh a government in Naga ho ja ham? Ajeh chu amaho a institution anei sun UNC kichehsahna a support uva UNC thulhuh a che uva UNC kihei dan dan a kihei thei jeh uva government in jong Naga ho khu aja u chu. Midang in jong ja chu. Eiho a chu Kuki Inpi in thu sei le langkhat a armed group in suboi ku kit. Khat nin support kit na. Hiche a chu min i ja thei lou chu. Hia chu kei gel a chu dang hilou chu. Kuki Inpi chu hatah a i suhat diu. Alhahsam nau jong kithopi diu na. Agilkel nau vang neh deh pi diu. Tunia lamkai a kitun uva, lamkai ho, lhei lele na ding gari ho jong kithum lele a i umsah u khu jachat um lam kati. MLA sagi neu chu la. MLA sagi chun gari khat chu i choh lal diu. Mun khat na aboi a, ache lou le le i oimo kit uvin na. Ipi na bol ham lang boi a na lhai li ve ti kit. Min aji cha neh le chah jong hol man lou a cha kilhai sa cha, alhaina diu gari kisan jong kiboipi jou lou chu la. Chua chu i tun lit niu le eiho alen hiu chu. Chua chu kasei nom chu kei lamkai kahi poi. Kei mi lha mai mai kahin. Ahin kapotna na thu ho kasei teng le lamkai dan nei mo hin na. Structurally, institutionally a chu kei lamkai kahi poi ti chu kaga hilchen nom e. Ajeh a kipotna ho hi, hichea lamkai tun ho khun thil amu sao lou teng le, potna um e kiti thu hi chu. Amaho kidemna hilou vin na. Hiche lai lamkai kitung ho hi, Pathen in vision nei, chu a kasei a bandwidth nei na. Lamkai ho ipi nei din tao ti kati nei bou chu. Chua chu lamkai kademna jong chu adih poi.